dænatunnel. Við erum að stefna á Kirkjubæjarklaustur, aðeins lengra. Og settum þar að lendi bíl náttúrulega bara í 100%. Og hann áætlar okkur í kringum 19% núna þegar hann kemur á Kirkjubæjarklaustur þar að segja. Við þurfum bara að sjá hvort að þetta mun endast. Það er þó nokkuð mikill vindur á leiðinni. Spáin í kringum Kirkjubæjarklaustur var 20 til 30 metrar á sekundur og 45 metrar í kviðum. Ég vonandi sleppum við það, það er spáin akkurat núna, hún verður þá kannski bara búin að færa sig. Við erum með 4 stiga frost úti og erum á vetradekkjum. Sjá, þetta er þrýstingur í dekkjum, mætti nú svo vera aðeins jafnari en ég held að þetta sé nú bara kvöldin aðeins að segja til sín. Þetta verður bara spennandi, bíllinn er í autopilot, þetta verður bara gaman, sjáum hvað setur. Já, þetta er við erum búin að gera svolítið og það er ansi kalt. Þetta búið að hýtna svona því austar sem við búum, þannig að það er ekki nema svona rétt í kringum frostmarki núna eða við á heiðinni var -7 en hér aftur móti er miklu meira kostnaði og bíllinn er núna farin að segja að við eigum 8% eftir á Kirkjubæjarklaustri. Við erum ekki komin ennþá á Vík og við erum í 43% Hann er að segjast vera núna með meðal 223 klukkutíma per kilometer og hérna við erum alltaf búin að stoppa og skoða fossa og svona aðeins sem það er kannski ekki alveg að marka 100% reikningin en svona það sem ég mæli með að fólk gerir ef þið eru að sjá að hann er að giska þannig á 8% eins og núna en ég til dæmis er alveg 100% að fara að stoppa á Vík og skjóta inn á 10-15% þar bara til þess að vera safe sko því að veist, með að við hvernig vindurinn er að taka í og svona veist, jú, það væri mjög gaman að prófa þetta en einhvern sér, maður getur alveg prófa þetta þótt maður sem búin að setja auka 10% á því að maður sér það bara með reikningu og maður að skoða hvort það tekist á þess að þurfa lendið að vera stopp og vera batnislaus allavega, ég vildi bara sýna ykkur þetta á liðinni sem við sýnum ykkur meira setna Komin á Kirkjubæjarklaustur 240 við náðum 250 áðan þegar við vorum í stungum í samband og batteríð er hérna í já, í kringu 50 gráður og hann var alveg vel ég myndi segja 1.5 tíma sem hann er búinn að vera preconditioned batteríð til þess að ná hann upp í þennan hita á leiðinni þannig að þetta skiptir bara svo rosa miklu máli og hér sjáum við alveg super hraða Þannig að þetta verður bara helviti gott.